So tắc ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌmơi ꞌpi ꞌnọng bớng ꞌlé chương trình ꞌquám ꞌTáy khong Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên. ꞌChướng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương cuông ꞌmự hội văn hóa ꞌcốn ꞌTáy ꞌtưa thứ song, ꞌcọ ꞌmí ꞌngon púc ꞌpúa ꞌlau ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng pang hội ꞌchiến ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. ꞌI ꞌmen ꞌnhám ꞌchu bón cáo cha ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Cai ꞌnặn púc ꞌpúa ꞌlau đới kin sú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Là dịp gặp các con nuôi, những người may mắn tốt lành khi mọi người đến làm lễ. ꞌMự hội văn hóa ꞌcốn ꞌTáy ꞌtưa thứ song đảy tổ chức cắp ꞌluống pom ꞌhôm ꞌchốm ꞌmuôn khong Hà Tĩnh, ꞌmí lai ꞌcốn ꞌTáy kin sú ꞌhôm Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Thanh Hóa, Yên Bái. Đoàn ỉn ꞌmuôn khắp ꞌsé bản khống ꞌchu tỉnh ꞌcọ pom ꞌmá ꞌhôm ꞌmuôn cuông ꞌmự hội cắp lai ꞌluống ỉn ꞌmuôn pâu khửn ꞌnén ꞌchăn văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Bôn son lỏ ꞌchu pang hội ꞌchiến ꞌláng kéng ꞌhịt cống ꞌsứa té ꞌmự ꞌláng pang chảu. Chăm ꞌva ꞌcốn ꞌTáy dú ꞌmọi bón ꞌcọ hák ꞌmí ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌdiệng. Hák ꞌva pom ꞌhôm ꞌmí ꞌnén ꞌchăn văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư, ꞌnắt ꞌnéo lai ꞌcốn pom cóp ꞌhôm ꞌchốm ꞌmuôn. ꞌNơn ꞌsứ lỏ ꞌpứng ꞌcốn ꞌnắt ꞌmặc văn hóa ꞌcốn ꞌTáy. Cuông ꞌmọi pang ỉn ꞌmuôn ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ꞌhôm ꞌchốm ꞌmuôn ꞌcọ hên đảy ꞌnén văn hóa ꞌláng ꞌchiến, pang cống ꞌsứa, kéng ꞌchu pang hội ꞌchiến ꞌláng sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú ꞌmọi tỉnh ꞌlá căn. Đối cắp ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú Thanh Hóa, pang hội sên ꞌpó ꞌmạy pâu khửn puông kin đới sú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy té ꞌmự ꞌláng pang chảu. Pâu khửn ꞌláng páo ꞌmón ꞌmí đới kin sú ꞌchum yên sên sáng, khói cai, dạ ꞌchá, báp ꞌmo. ꞌI ꞌmen pang sên pâu khửn ꞌnén ꞌchăn văn hóa puông kin đới sú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú tỉnh Thanh Hóa. Hàng pi khảu ꞌmự 10 ꞌcăm chiêng, ꞌcốn ꞌTáy dú Thanh Hóa ꞌcọ pom tổ chức pang hội hảư ꞌpo ꞌme pâu khửn ꞌluống chứ ơn cổng ꞌhún nhéo luông khong ꞌlụk ꞌlan cắp pảu pú ꞌlan ꞌcắm. Cắp ꞌphạ then ꞌcọ cum cuôm ꞌlụk ꞌlan dăn pay ꞌmí đới kin sú ím ꞌpó ꞌnọ pom ꞌchum yên sên sáng. Cuông pang hội sên ꞌpó ꞌmạy lăng ꞌchớ cống ꞌsứa ꞌlẹo, ꞌpo ꞌme lỏ pom căn ỉn ꞌmuôn ꞌchu ꞌluống ỉn té ꞌmự ꞌláng pang chảu, ꞌsướng ꞌsé cắp, tăng mảng, tăng bu, tót cón, ỉn ꞌmuôn khắp chiêu cỏng ꞌcọ ꞌpó ꞌmạy. ꞌCọ ꞌpó ꞌmạy au ꞌlắm ꞌmạy pháy báu ꞌcọ ꞌmạy ꞌsáng púc khửn cang sân, ꞌlẹo au ꞌcọ ꞌmón ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ lỏ pên hún tô ꞌnộc tô ꞌnụ, pên ꞌmịt pả tẻo sáư. ꞌCọ ꞌpó ꞌmạy cuông pang hội khong ꞌcốn ꞌTáy Thanh Hóa ꞌlớng đảy púc khửn cắp cảu than, pắc tẻo hàng ꞌphắn thuông ꞌpó. ꞌMọi ꞌcọ ꞌpó ꞌmạy đảy ꞌpo ꞌme ꞌlé đới ꞌcốn ꞌnưng, ꞌmọi thuông ꞌpó ꞌmen ꞌmúa ꞌnhám ꞌnưng. Pang hội sên ꞌpó ꞌmạy ꞌmen ꞌnén ꞌchăn văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng saư, ꞌmen ꞌhịt ꞌkhóng báu lú thiếu đảy cuông puông kin đới sú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy Thanh Hóa. Pang hội ꞌnị ꞌlớng đảy ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú ꞌnị tổ chức hàng pi ꞌchiến thai té lai ꞌchua đới ꞌmá. ꞌLống cai pang sên ꞌcọ pâu khửn puông kin đới sú ꞌhịt ꞌkhóng tỏng ꞌchăn ꞌláng páo chaư ꞌmón khong ꞌpo ꞌme. ꞌSướng cống ꞌsớ páo ꞌmón ꞌphạ then phôn té chọp ꞌchơng ꞌdệt ꞌsượn đảy ꞌmá đảy ꞌmúa. ꞌLuống ꞌdệt ꞌsượn ꞌhẹn ꞌná ꞌhịp thủ khảu ꞌnặm ꞌphớn ꞌlí. ꞌLuống ꞌdệt ꞌsượn tẻng ꞌliệng pú pông khong ꞌpo ꞌme dăn pay đảy ꞌláng đi. Mới được ăn nhiều cái Tết. Hàng năm, vào ngày rằm tháng 9 âm lịch, khi mà 10 tháng Giêng. Pang hội sên ꞌpó ꞌmạy ꞌmí té hàng ꞌpắn pi ꞌmá, kéng đảy ꞌcốn ꞌTáy dú Thanh Hóa ꞌchiến thai tảu ꞌhọt pang khảy. ꞌChớ pang hội đảy tổ chức, ꞌhứ ꞌtếng mết ꞌlụk ꞌlan pom tóp hom, pom căn ỉn ꞌmuôn khắp ꞌsé cỏng ꞌcọ ꞌpó ꞌmạy. Cắp ꞌláng páo ꞌmón hiêm pay ꞌnén ꞌchăn văn hóa khong pảu pú ꞌchiến thai ꞌmá. ꞌSúm khỏi ꞌcọ chóng ꞌhéng vảy au pang hội ꞌchiến ꞌláng ꞌnị ꞌmá ꞌsúm cuông ꞌmự hội văn hóa khong ꞌcốn ꞌTáy ꞌtưa ꞌnị. Cuông ꞌhịt ꞌkhóng sú phua sú ꞌmía khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm pảu chung, ꞌmí ꞌngot ꞌnưng báu ꞌphắng sia đảy, ꞌchớ ưởi ꞌnọng ꞌnhính sau pay au phua, ăn ꞌmen ꞌhịt tẳng cảu, phịt phôm khửn cảu cá chom hua. ꞌToi ꞌhịt ꞌkhóng ꞌchớ ꞌnhính sau ꞌTáy Đăm pay au phua, khịt cốc khẻ báu ꞌphắng sia đảy, cón ꞌchớ ók nả khay ta pảu pú, chủm hú ꞌhọ ꞌsóng, ăn ꞌmen ꞌhịt tẳng cảu hảư pảư máư. Cón ꞌchớ ꞌnăm ꞌdệt ꞌhịt ꞌkhóng ꞌnị, phái ꞌhướn ꞌchái ꞌcọ ꞌlưạk ꞌmự đi ꞌvến chăn hảư song ưởi ꞌnọng tẳng nả ꞌhướn ꞌchái ꞌmá tẳng cảu hảư pảư máư. ꞌCốn ꞌmá khửn cảu hảư pảư máư ꞌmen ꞌcốn ꞌmí ꞌlới kin dú úm inh, chang ꞌpá pảu khảu cha, phủ chẻng ꞌmá ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. Cuông ꞌchớ khửn cảu, sau ꞌcọ pom chúc ꞌmóng kéng sắng son pảư máư, chang kin chang dú ꞌchớ pay dú ha ꞌhướn phua. ꞌChương đảy ꞌhướn ꞌchái khăn téng, báu đảy lút thiếu, ăn ꞌmen song cản chỏng. Cản chỏng ꞌmen sính khong đảy phủ pên ꞌme ꞌsa, tỏn hom phôm huống té lai pi bươn ꞌdệt pên. ꞌVa phôm nả đăm ꞌmắn ꞌhứ lỏ cảu ꞌngai, kéng ꞌpúa ꞌnhọn ꞌluống khăn chăn khong ưởi ꞌnọng phủ ꞌnhính ꞌTáy Đăm ꞌchớ khửn cảu ꞌpối hua. ꞌSúm khỏi ꞌmá dự ꞌmuôn pang hội khong ꞌmự văn hóa khong phủ ꞌTáy Đăm, dú các món các nơi. ꞌChớ ꞌmá ꞌnị hên ꞌmuôn ꞌsúm khỏi dú Sơn La ꞌmá, lỏ au lễ hội cưới, lễ hội tẳng cảu đi ꞌmá dự hội, ꞌmự hội dân tộc Thái, ꞌcứ Điện Biên, ꞌcứ lỏ au ꞌmá hảư dú ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn khong phủ ꞌTáy Đăm ꞌháu, báu hảư ꞌmắn ꞌmự ꞌluội sia ꞌmá ꞌtáng ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn lễ cưới hảư ꞌhứ song tru, song tru, phải pên đu khởi kéng phải pên đu pảư. Pang kin lảu khảu mảu khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy đón dú xã ꞌMướng So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, ꞌcọ ꞌmen ꞌhịt ꞌkhóng té ꞌchạu té đai. Kin lảu khảu mảu ꞌmen pang cúng ꞌsớ cắp ꞌláng pháư ꞌmón, phả phôn té chắp ꞌchơng, ꞌdệt ꞌsượn đảy ꞌmá đảy ꞌmua, tẻng ꞌliệng sắp sính mả ꞌpe. Pang hội đảy ꞌpo ꞌme ꞌlắm ꞌchớ tổ chức hàng pi, khảu ꞌmự 15 ꞌcăm bươn cảu ꞌlịch ꞌnọi. ꞌI ꞌmen ꞌnhám khảu pên ꞌdệt khảu mảu. Khảu đảy ꞌlưạk au ꞌmá ꞌdệt khảu mảu ꞌmen khảu ón ꞌhay. ꞌPưa khảu ón ꞌhay mịt nháư, mịt mả ón điêu, ai hom kin chép. Cắp ꞌviạk cơn săn cuông phủ kin ꞌlới dú, kéng ꞌva ꞌhịt cống ꞌsớ khong ꞌpo ꞌme. Pang kin lảu khảu mảu ꞌcọ pên ꞌnáng chăn văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy đón dú Phong Thổ, tỉnh Lai Châu. Phong lý khong song chăn hay là phong tục tập quán ꞌnặn khong ꞌcốn ꞌTáy ꞌháu ꞌsự đều là cơ bản là pé căn nhá. Hák ꞌva mỗi nét văn hóa dú từng tỉnh cũng có khác căn, lá căn, nhưng mà ꞌvạu ꞌmắn ꞌhôm ꞌmá ꞌsự, khỏi ꞌchí ꞌvạu ꞌva chang pi pé lễ hội, lễ hội pang một, lễ hội kin lảu khảu mảu, hay là lễ hội kết hôn, lễ cưới này, thì đều có cái phần, thứ nhất là pé khay khỏi ꞌchí ꞌvạu lễ hội kin lảu khảu mảu, cụ thể là một, tức là ꞌcốn đi hảư là tổ ꞌcốn nông dân cảm ơn phả, cảm ơn đin, cảm ơn, tức là gia ơn hảư phả, hảư đin, hảư ꞌnặm, cháu ꞌnặm, cháu đin, cháu ꞌnăng mọn ꞌnăng ꞌmeng, cháu ꞌmeng tắc ten, săng ꞌnặn, tức là ꞌháu pay cúng báu ꞌsớ. ꞌSự ꞌmắn là, có nghĩa là ꞌmắn ꞌchí cốm ꞌháu ꞌhọt ꞌchợ ꞌmộ, hắt ꞌmộ ꞌtan ꞌmá ꞌlẹ ꞌmắn đảy khảu ꞌnặn, khảu hông na, khảu ꞌhay hông na, khảu ná hông cỏm hông lam. Đấy là ꞌnặn. Là dịp gặp các con nuôi, những người may mắn tốt lành. ꞌChu ꞌhịt ꞌkhóng cống ꞌsớ kéng ꞌchu pang hội ꞌláng ꞌchiến sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, ꞌmen ꞌnhám khong ꞌchu tỉnh ꞌchiến báo cáo cha ꞌmá ꞌnén chăn văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn kin dú cuông phông. Cai ꞌnặn pảu khửn pông kin ꞌlới dú, ꞌláng pháư chaư ꞌmón kéng ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. Chăm ꞌva pông kin ꞌlới dú ꞌmự ꞌhương piến thái lai ꞌsóng, hák ꞌva ꞌchu siêng cỏng, siêng cống, ꞌchu ꞌmạy khắp ꞌlung ꞌsá, ꞌlớng đảy ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy pốc ꞌpúa hiêm pay. kéng pếng khay, báu hảư ꞌnén chăn văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng saư ꞌchựa ꞌcốn chảu ꞌmột ꞌhuối ꞌmến pay. ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, ꞌmướng Thành đảy ꞌlé ꞌmen cốc hảu khong ꞌcốn Táy. ꞌSướng ꞌnặn dú ꞌnị ꞌmen bón ꞌlụk ꞌnọng ꞌcốn Táy dú lai căm lai phường sảo hả ꞌhọt. ꞌLung ꞌLo Văn Nẳn ꞌmen ꞌnưng cuông ꞌpứng ꞌcốn ꞌsướng ꞌnặn. Ók ꞌmá kéng nháư khửn nẳng ꞌmướng Thái Lan. ꞌChớ ꞌnhắng ꞌnọi, ꞌlung đảy pảu pú ải ꞌếm ꞌtố sú ꞌquám ꞌtố ꞌmướng Thành, phỏng ꞌngớn ꞌláng. ꞌLẹo té ꞌpứng ꞌquám ꞌtố ꞌnhám ꞌnặn ꞌcọ níu ꞌchưa ꞌlung ꞌmá ꞌhọt cắp cốc hảu. Cỏng tin ꞌpú ꞌnáng ꞌnón ꞌkém nỏng ú ꞌvá ꞌsúm khỏi ꞌpo song ꞌpo Táy đang bớng ꞌlé ꞌnặm đin dú ꞌnị. Ăn lỏ ꞌlung ꞌLo Văn Nẳn kéng ꞌLo Văn Khón. Khủ ꞌdệt hảư ꞌsúm khỏi pông chaư, lỏ ꞌtếng cá song ꞌlung báu ꞌhụ pá ꞌquám kẻo, hák ꞌva ꞌcọ ꞌhụ pá ꞌmong ꞌquám Táy. ꞌLung Nẳn hảư ꞌhụ, ꞌlung ók ꞌmá kéng nháư khửn nẳng ꞌmướng Thái Lan. Hák ꞌva ải pú ꞌếm da khong ꞌlung ꞌmen ꞌcốn Táy đăm, cốc hảu dú nẳng ꞌmướng Thành. ꞌChớ ꞌnhắng ꞌnọi, ꞌlung ꞌlớng đảy ꞌphắng ꞌquám ꞌtố ꞌhọt ꞌmướng Thành. Tó ꞌhịt ꞌkhóng khong ꞌcốn Táy đăm, ꞌchớ tai phỉ khuôn khửn ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ. ꞌSướng ꞌnặn ꞌlung ꞌcọ đảy sắng son. Cón ꞌchớ mảy tảu lút ꞌmứ ꞌcọ đảy ꞌmá ꞌhọt ꞌmướng Thành ꞌtưa ꞌnưng. Vảy lăng ꞌmá ꞌhụ ꞌtáng ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ. ꞌChớ ꞌnặn ꞌmướng Thành đảy khe lỏ ꞌmướng Then. ꞌSướng ꞌnặn ꞌlung ꞌcọ ngắm bón dú cá ꞌmướng ꞌphạ. Chăm 20 pi pay cón, ꞌlung đảy ꞌlé phim khong Thái Lan ꞌtố ꞌhọt ꞌmướng Thành. ꞌChớ ꞌnặn ꞌlung chắng ꞌhụ, báu ꞌchư ꞌva ꞌquám ꞌtố ꞌmưa đai, phỏng đin ꞌnặn ꞌmí ꞌtẹ nẳng bương Tây Bắc Việt Nam. Lăng lai ꞌtưa chóng ꞌhéng 12 pi cón, ꞌtưa cốc khe, ꞌlung đảy dáng tin ꞌhọt bón cốc hảu khong phủ Táy. Tảu ꞌhọt khay, lăng ꞌchớ tao ꞌmá ꞌmướng Thành lai ꞌtưa, cuông chaư ꞌlung ꞌcọ muôn dọn ꞌpé ꞌsướng ꞌtưa cốc khe ꞌmá ꞌnị. Khỏi ꞌcọ ꞌlới ꞌmá ꞌnăm hả ꞌmá lai ꞌtưa ꞌlẹo. ꞌMá ꞌtưa ꞌlẹo khóe, ꞌtưa khóe ꞌnị ꞌcọ báu đảy ꞌhụ chắc báu phaư. ꞌMá ꞌtưa song ꞌtưa sam chắng ꞌhụ, ꞌhụ ꞌva ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ꞌmí ꞌlụk lan dú ꞌhị, ꞌcọ ꞌlới ꞌmá sứp ꞌmá sáo, ꞌmá sứp ꞌchựa, sứp sáo ꞌchựa, ꞌva ꞌchựa dú ꞌmướng Thành ꞌnị dú bón ꞌlau, ꞌcọ ꞌlới ꞌmá ꞌhụ chắc ꞌlụk lan cá ꞌpi, ꞌcọ ꞌlới ꞌmá ꞌhứa, ꞌmá ꞌtưa ꞌnị ꞌcọ ꞌmá sứp au ꞌquám ꞌtố, ꞌquám pá khong, ꞌquám ꞌtố ꞌmướng, ꞌquám pên ꞌmá khong ꞌmướng Nong Luông, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌtáng ꞌmướng Thành, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌhịt ꞌmí khong ꞌmướng Thành ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng Táy ꞌcọ ꞌchí ꞌmá hôm căn, ꞌmá ho căn, ꞌmá ꞌdệt ꞌhịt ꞌdệt khong căn. ꞌMướng Thành ꞌcọ ꞌchí ꞌdệt ꞌhịt ꞌdệt khong nháư. ꞌMự ꞌnị ꞌcọ ꞌlới ꞌmá, ꞌcọ muôn chaư, ꞌcọ phák ꞌhọt, phák ꞌquám ꞌhọt ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng ꞌmướng Thành ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmướng Thái Lan, phák ꞌquám ꞌhọt căn, ꞌmặc căn ꞌnớ, cắt sán căn, ꞌpi ꞌnọng Táy dú cá ꞌlau ꞌcọ hảư ꞌmặc căn, hảư thám kháo hả căn. ꞌMướng Thành ꞌmen phỏng ꞌláng ꞌchiến ꞌmen cốc hảu khong ꞌcốn Táy. ꞌNưng cuông song bón ꞌmí phủ ꞌcốn bương Bắc kin dú, ăn lỏ nỏng ú ꞌvá, bón sống khuôn ꞌcốn tai ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ. Hô đảy khủ ꞌnị, ꞌlung ꞌLo Văn Nẳn pom cắp ꞌpi ꞌnọng bản ꞌLo Văn Khón sáo ꞌhọt. Cuông ꞌchu ꞌquám ꞌtố ꞌláng khong ꞌcốn Táy, ꞌmưa chảu phả kéng đin dú chăm căn bá ꞌmứ ꞌnưng. ꞌViạk pay ꞌmá cang ꞌmướng ꞌlum kéng ꞌmướng ꞌphạ ꞌcọ ꞌngai, ꞌpưa ꞌmí ꞌchưa khảu cát ꞌdệt đảy. Bón ꞌdệt đảy khửn ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ lỏ ꞌcọ bả nháư ꞌnưng, ngày nẳng nỏng ú ꞌvá. Lăng ꞌnị Then tắt khát ꞌchưa khảu cát, ꞌcọ bả ꞌmướng ꞌphạ ưm lướm bản ꞌmướng. ꞌSướng ꞌnặn ꞌpứng ꞌchái báo hàn cả ꞌcọ tắt ꞌcọ bả sia. Bón ꞌcọ ꞌmạy hắc phúc ꞌlống pên nỏng ú ꞌvá. ꞌHói ꞌtáng ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ khay chắng ꞌnhắng nỏng ú ꞌvá. Bón ꞌmí song chom ꞌpú tảo ꞌnón kéng ꞌnáng ꞌnón. Nỏng ú ꞌvá ꞌnhắng ꞌmí ꞌláng ꞌchiến ꞌnưng máư, ꞌquám ꞌtố ꞌva ꞌhia, ꞌmí đổi phua ꞌmía sút ti ꞌhặc ꞌpéng ꞌéng sương căn, bun báu mảy ꞌmía pên ꞌbệnh ꞌnắc, ꞌváng sia té ꞌchạu, ꞌchọ tảo ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ. É thửng ꞌmía phủ pên phua, hăng ꞌmự ꞌhại khửn ꞌcọ bả, ꞌtoi ꞌchưa khảu cát ꞌmứa dam ꞌmía. Dản phua khửn ꞌmá dam ꞌlớng ꞌchớ báu pông chaư ꞌdệt ꞌhay háy ꞌná, kéng ꞌváng ꞌlụk tảu ứt ꞌsống. Phủ pên ꞌmía ꞌcọ ꞌchệt ꞌnặm ta, au khoan pẳm ꞌcọ bả sia, tắt ꞌtáng khửn ꞌmứa ꞌmướng ꞌphạ. ꞌChớ ꞌlốm phúc ꞌlống, cốc ꞌcọ bả piến pên nỏng ꞌnặm saư ꞌnguộc ꞌnguộc, pay bin khửn ꞌphạ pên piếng ꞌphạ. ꞌKhạy ꞌnị nỏng ú ꞌvá dú xã Nỏng ꞌLuống, huyện Điện Biên, bón song ꞌme ꞌnặm ꞌdôm kéng ꞌnặm núa lay cộp sáư căn. ꞌMướng Theng ꞌnị đảy ꞌnghín ꞌmá hơng ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌnghín ꞌmá hơng ꞌlẹo, tẳng té pú té da, ꞌnghín ꞌmá hơng ꞌlẹo. ꞌPo đảy ꞌmá ꞌpo ꞌmướng Theng ꞌcọ ꞌhụ sứk ꞌva ꞌmắn pên ꞌsứ ꞌlế, ꞌmắn ngắm đi, đảy ꞌmá hên té cón pú da báu ꞌva ꞌmí khảu ế khảu hỏm pay mết ꞌlới ꞌmướng Theng a. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌmí ꞌná ꞌmí pá, ꞌpo đảy ꞌmá hên ꞌlẹo ꞌcọ ngắm ón chón, ngắm ꞌhọt tẳng té đếc ꞌnọi ꞌti đảy ꞌnghín pú da ꞌva hảư ꞌphắng. ꞌCọ ꞌhụ sứk đi ꞌti đảy ꞌmá hên ꞌmướng Theng. Ê, ꞌmự ꞌnị, ꞌnị ꞌcọ pên té ꞌkhoẹk ꞌti đảy ꞌmá. ꞌCọ ꞌhụ sứk đi ꞌlẹo. Pay ꞌlá ú ꞌvá ꞌsúm khỏi pom cắp song ꞌlung ꞌmá ꞌhọt bản ꞌNá ꞌHí, xã Hòa Thành, huyện Điện Biên, ꞌsúm pang cưới đòng khong ꞌcốn ꞌTáy Đăm. Cuông đang ꞌhướn ꞌhặn ꞌnghín ꞌto siêng ꞌpá ꞌtố hua ꞌmuôn. Phủ pên ꞌpạư đang đảy ꞌcốn tang nả ꞌhướn ꞌchái sảng phôm khửn cảu. ꞌChớ ꞌdệt ꞌhịt khửn cảu, ꞌlung ꞌnặn kéng ꞌlung ꞌkhón ꞌlé báu ꞌnhại sia bón. ꞌVứa ꞌlé ꞌvứa tham ꞌpứng ꞌcốn dú chăm, vảy ꞌhụ chẻng ꞌsứa ꞌluống ꞌnghia khong ꞌhịt ꞌkhóng khửn cảu ꞌcốn ꞌTáy Đăm dú ꞌnị. ꞌCọ ꞌmuôn chaư ꞌlẹo, khỏi ꞌcọ ꞌmuôn chaư ꞌlẹo, ꞌmá hên ꞌhịt hên ꞌcóng khong ꞌTáy ꞌháu. ꞌCọ ꞌmướng Thái Lan ꞌnị, ꞌhịt ꞌcóng khửn cảu ꞌnị ꞌchí báu ꞌmí ꞌlẹo. ꞌMắn chạ pay ꞌlẹo, báu ꞌmí ꞌlẹo. Báu ꞌmí, báu đảy ết căn ꞌlẹo. Ăn ꞌnị ꞌcọ ꞌmí kin lỏng, ꞌcọ ꞌmí ꞌsớ ꞌcọ ꞌlo hóng, ꞌcọ ꞌmí vảy ꞌtám khuôn ꞌtám hăng căn ꞌchắng ꞌmí, ꞌmí dú. Té ꞌva ꞌsướng ăn khửn cảu báu ꞌmí ꞌlẹo. Khửn cảu ꞌcứ ꞌchắng ꞌmướng ꞌTáy ꞌháu ꞌcọ ꞌmí báu ꞌmí, ꞌcọ Thái Lan ꞌmắn chạ mết ꞌlẹo, báu ꞌmí phủ đaư, ꞌmí phủ đaư khửn cảu ꞌlẹo. Té ꞌchạu té lăng ꞌcốn ꞌmí, ꞌnhắng, ꞌchắng khỏi ꞌnhắng ꞌnọi ꞌnhắng hên ꞌmí khửn cảu, té ꞌkhạy ꞌnị báu ꞌmí ꞌlẹo, mết ꞌlẹo. ꞌPo ꞌva ꞌháu ꞌchí đảy sứp đảy san ꞌhịt ꞌcóng khong ꞌTáy ꞌháu. Thả báu ết ꞌsị ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí chạ pay, chạ pay, chạ pay. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng Thái Lan ꞌmá ꞌcọ ꞌchí đảy hên ꞌva, đảy ꞌlé hên ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng, ꞌpi ꞌnọng ꞌTáy ꞌtáng ꞌnị hên tẳng cảu ꞌcọ ꞌchí ꞌhụ ꞌva pên ꞌpi ꞌnọng ꞌTáy ꞌnị. Thả báu tẳng cảu ꞌháu ꞌcọ báu ꞌhụ. ꞌMướng Theng khong 12 pi lăng ꞌtưa cốc ꞌkhoẹk, ꞌlung ꞌnặn ꞌmá dử dam ꞌcọ ꞌmí đảy khổ piến thái. ꞌDới kin dú khong ꞌcốn ꞌTáy dú ꞌnị ím ꞌpo ꞌnọ pom. Hák ꞌva ꞌpứng ꞌhịt ꞌkhóng ꞌchiến ꞌláng khong ꞌcốn ꞌTáy ꞌlớng đảy pảy hiêm kéng péng khay. Ăn ꞌmen ꞌluống nhỏng ảng khong ꞌlung ꞌchớ đảy tao ꞌmá cắp ꞌmướng Theng. Ô, piến ế, piến ế, ꞌcốn dú đi kin đi khửn, ꞌcốn hăng ꞌcốn ꞌmí khửn. ꞌTáy ꞌháu ꞌcọ pên phủ hăng phủ ꞌmí khửn. ꞌMá ꞌmưa 10 pi cai ꞌmá ꞌnị ꞌTáy ꞌháu ꞌnhắng khổ, ꞌnhắng pên phủ khổ ꞌhéng. Té ꞌmá ꞌtưa ꞌnị, ô, khỏi đi chaư, ꞌmuôn chaư hên ꞌTáy ꞌháu, ꞌTáy ꞌháu ꞌnhứng khửn, ꞌTáy ꞌháu pên phủ hăng phủ ꞌmí khửn, ꞌlẹo kin đi dú, dú đi khửn. Báu ứt, báu ứt báu khổ ꞌcứ té ꞌchạu. ꞌNhắng táy khua lếc ꞌmướng Theng ꞌchiến ꞌláng ꞌcọ hên đảy ꞌluống ꞌphọn ꞌnướng khong ꞌtếng phố nóm Điện Biên Phủ. ꞌLung ꞌnặn kéng ꞌlung ꞌkhón ꞌcọ ꞌnghín sáng bang hua chaư. Khua ꞌmướng Theng cai khảm ꞌme ꞌnặm ꞌdôm, dú cuông khum cang ong Tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ ꞌnhám ꞌchạu. Khay ꞌcọ pên bón dử dam báu lút sia đảy khong khék du lịch ꞌchớ ꞌmá ꞌhọt Điện Biên. Kéng ꞌlung ꞌnặn ꞌlung ꞌkhón ꞌcọ ꞌsướng ꞌnặn, dưn phó ꞌlé ꞌchu phông ꞌchu ꞌlô, dú ꞌnáư ta lỏ ꞌpứng bản khong ꞌcốn ꞌTáy, ꞌquá kẻm cắp ꞌpứng pá pháy pá ꞌsáng, ꞌmen khủ ꞌmuôn dọn khong song ꞌlung. ꞌChương ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, Cuông chương trình ꞌmự ꞌnị, ꞌmới ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng súp tam bớng ꞌlé ꞌngon sam, kéng comment ꞌngon lả sút, ꞌmá ꞌtáng kẻ ꞌnghia ꞌquám khống khái khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy, phát cuông chương trình ꞌChiên hún ꞌquám Táy khong Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên. ꞌPo ꞌme ꞌcốn Táy ꞌmí ꞌluống ꞌhụ chang mả ꞌpe ꞌdệt ꞌdượn hảư ꞌná té ꞌchạu té đai ꞌmá, lưn ꞌsứa lỏ cuông hảư phưa khảu ꞌná cắp ꞌpứng tính ta sôm khỏ đảy khỏ mạ ꞌmá ꞌtứ. ꞌI ꞌmen ꞌngon ꞌmí ꞌnọi khu ꞌpé căn cuông ꞌquám khống khái khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy cắp ꞌcốn kẻo. ꞌPưa ꞌnặm đin ꞌcọ ꞌpé ꞌsướng ꞌhịt ꞌkhóng ꞌdệt ꞌdượn khong ꞌcốn Táy ꞌlạ cắp ꞌcốn kẻo. Hák ꞌva ꞌpọm ꞌmen ꞌcốn hảư phưa khảu ꞌná, ꞌsướng ꞌnặn cuông ꞌquám khống khái ꞌmá ꞌtáng téng pun hảư đỏn chọn khao khong ꞌcốn Táy ꞌcọ ꞌmí ꞌsán khót ꞌchí lỏ ꞌpé ꞌluống ꞌhụ chang khong ꞌcốn kẻo đảy bắc pên ꞌquám khống khái bók son ꞌdệt ꞌdượn. ꞌCốn thảu ꞌmặc ꞌva ꞌlẹo ꞌmen ꞌnăng đét báu phôn hôn báu dản, ꞌva sả ꞌmúa ꞌhay ꞌtay ꞌmúa ꞌná. ꞌSịn ꞌpứng ꞌmen ꞌsá ꞌmen ꞌhọt ꞌmúa khảu ꞌmúa ꞌhay ꞌmúa ꞌná ꞌmá ꞌlẹo ꞌmen pên ꞌchong pên sắc. Đấy. ꞌMắn ꞌdệt săng ꞌló ꞌdệt kin ꞌmí bươn tẳng ꞌhướn ꞌmí ꞌmự. ꞌMắn mết cai ꞌmúa pay ꞌsớ ꞌmen kể ta ꞌva ꞌdệt au ꞌhéng au ꞌhứa ꞌto ꞌlẹo. ꞌMắn ꞌcọ báu đảy ꞌtoi săng ꞌláng áo tô, ꞌva ꞌdệt ꞌtoi ꞌmen ꞌmúa ꞌmắn, ꞌmen ꞌmự ꞌmen ꞌvến ꞌmắn, ꞌmen ꞌháu ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná ꞌnọ. ꞌMắn ꞌcọ ꞌpé ꞌhăng ꞌva ꞌdệt ꞌnọi ꞌlẹo áo đảy kin lai ꞌhịn, ꞌhịn ꞌmen ꞌhăng ꞌva ꞌlẹo ꞌmen đét báu hôn phôn báu dản. ꞌVa sả ꞌmúa ꞌhay ꞌtay ꞌmúa ꞌná, đá khảu ꞌmúa ꞌhay ꞌmúa ꞌná ꞌlẹo ꞌmen ꞌphạ đét tăm té, ꞌphạ phôn tăm té, phải au ꞌhéng chóng ꞌdượn pay ꞌtếng phua ꞌtếng ꞌmía chóng ꞌdượn au căn pay ꞌdệt, pên ꞌnặn. ꞌMắn ꞌmí lai khót lai ꞌquám. ꞌCốn Táy sút ti pông chaư ꞌhọt ꞌnặm hảư phưa khảu ꞌná, ꞌlé ꞌi ꞌmen khu cốc to đảy khỏ mạ ꞌmá ꞌtứ. ꞌDệt ꞌná ꞌmí mương phai mẳn đi, vẳn chăn ꞌchí ꞌmí khảu têm ꞌlạu. ꞌMí tón ꞌngớn tón ꞌcắm ꞌhí ꞌhọt cảu bá ꞌmứ, nả cảu căm vảy ꞌlé, báu ꞌto ꞌmí hong mương ꞌnọi hai ꞌnặm sáư ꞌná. Cắp ꞌcốn Táy bó ꞌnặm sút ti cẩn hà, ꞌmí ꞌnặm lỏ tó ꞌhéng téng pun ꞌlới kin dú tam chaư ꞌpú bông, ꞌdệt ꞌná ꞌpú khảu săm báu lút đảy ꞌnặm. ꞌPứng tông ꞌná khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy đảy tí thang té bó ꞌnặm, ꞌsịn chắng thon khót mương phai lái ꞌlịn. ꞌI ꞌmen sí ꞌluống ꞌcốn Táy hai ꞌnặm sáư ꞌná, chẻng thí mương lỏ khút hong hai ꞌnặm té huổi hong, phai lỏ ꞌdệt ꞌsóng hin ꞌsóng đán, san tát pản ꞌnặm hảư phưa ꞌhay ꞌná. ꞌMóng pia lỏ pia ꞌnặm khửn ꞌpứng ꞌhó ꞌná ten, ꞌlịn ꞌcọ cai ꞌnặm lay sáư ꞌná. ꞌDệt mương phai mẳn đi, ꞌná chắng ꞌmí ꞌnặm tam chaư ꞌdệt ꞌdượn khảu ꞌhuống ba, ꞌná ꞌhuống ꞌcóm. ꞌCốn kẻo ꞌcọ ꞌsịn mết mốc pông chaư ꞌhọt ꞌnặm ꞌnáy cuông hảư phưa ꞌdệt ꞌdượn ꞌhay ꞌná, ꞌquám khống khái ꞌmí khót. Cốc to lỏ ꞌnặm, song lỏ khốn da, sam sắc ꞌchọng, sí ꞌchựa ꞌphắn tang đi. ꞌMen ꞌpo ꞌhay ꞌmen ꞌná kin dú phông đin ꞌpiếng, ꞌsướng ꞌnặn ꞌcốn Táy ꞌnọ ꞌviạk ꞌquá bén tô pá, ꞌhứ ꞌnhắng ꞌhụ chang túc pa ha củng nẳng huổi nẳng ꞌnặm. Cuông ꞌdệt ꞌdượn ꞌcọ ꞌpé ꞌsướng ꞌlới kin dú, tốc ꞌpháy lay ꞌnặm, ꞌlớng ꞌmen khu ꞌpuốn dản đối khắp phủ ꞌcốn. ꞌCốn kẻo ꞌmí khót, ꞌnặm ꞌnáy ꞌpháy ꞌphứn, đặc ꞌlếm ꞌsếm son, sớc chan, vảy păn ché ꞌpứng khu hiểm hại hảư ꞌlới kin dú. Cuông ꞌnặn ꞌnặm ꞌnóng lỏ dản ꞌsứa mết. Vẳn chăn ꞌpứng há ꞌnóng nháư ꞌmen ꞌluống dản sắn, kin sam khảu mốc khảu chaư cắp ꞌcốn kẻo ꞌnhám ꞌchạu. Lăng ꞌnặn lỏ ꞌpháy, ꞌpháy mảy chắng lăng ꞌnặm ꞌnóng, ꞌmắn ꞌnhắng hiểm hại ꞌsứa đặc ꞌlếm ꞌsếm son kéng sớc chan. ꞌSướng ꞌnặn ꞌcốn Táy ꞌhứ ꞌmí ꞌquám khống khái. Báu ꞌmí săng dản ꞌto ꞌpháy mảy ꞌnặm ꞌnóng quát lay. Pay ꞌnặm đảy hiểm ꞌmo, sủ ꞌpháy chứ hiểm báu hảư mảy ꞌlam. ꞌHọt ꞌchớ mảy nháư ꞌlẹo ꞌchí báu tắt đảy. ꞌLuống ꞌhụ chang ꞌdệt ꞌdượn khong ꞌcốn kẻo ꞌnguang khảu ꞌpú bông, ꞌMúa hảư phưa, ꞌnhắng ꞌlống ꞌhụ chang ꞌdệt ꞌdượn khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy, ꞌnọ ꞌviạk ꞌpú bông tẻng ꞌliệng, ꞌnhắng ꞌquá bén tô pá, ꞌluống ꞌhụ chang sáo ha kin, nẳng ngon ꞌnị ꞌquám khống khái khong ꞌcốn kẻo báu ꞌmí lai. Sáo ha thí ꞌmá ꞌquám khống khái khong ꞌcốn Táy cắp ꞌcốn kẻo, ꞌsúm ꞌháu hên ꞌmí lai khủ ꞌchí lo pék căn. Khủ pék căn ꞌnặn ꞌmí nẳng lai ngon, té ꞌdệt ꞌdượn ꞌhọt ꞌlới kin dú, ꞌluống ꞌhặc ꞌpéng ꞌéng sương, ꞌquám ꞌpá ꞌvạu khảu cha, ꞌquám bók phủ son ꞌcốn ꞌhương lai khủ ꞌngươn ứn máư. ꞌPứng khủ ngon pék căn ꞌnặn ꞌmí lai cốc ꞌngươn, ꞌpưa ꞌnặm đin kin dú ꞌluống ꞌhụ chang hảư phưa. Báu ꞌcọ ꞌpưa pék căn cuông ngắm pun ꞌdệt ꞌdượn ꞌhọt ỉn ꞌmuôn khắp ꞌsế. Hák ꞌva ꞌpứng khủ pék căn ꞌnị ꞌmắn chắng pék căn nẳng ꞌphượng nẳng ngon. Thí nả đi chăn, cuông ꞌnặn pék ꞌcọ hák ꞌnhắng ꞌpứng ăn ꞌlạ căn cuông bái tẻm ꞌnị ꞌhế ꞌvạu ꞌhọt mết đảy. ꞌPứng khủ ꞌngươn pék căn pom cắp ꞌpứng khủ ꞌlạ táng ꞌvứa ꞌvạu khửn ꞌluống ꞌhuôm ꞌhôm văn hóa khong ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn Việt Nam, ꞌvứa chứng mai ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn khong ꞌmọi ꞌphắn ꞌcốn. ꞌPưa ꞌsịn hỏng văn hóa Việt Nam ꞌmí ꞌluống ꞌhuôm ꞌhọ lai ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn sáng sương, ꞌsúm ꞌháu cẩn pảy che kéng ꞌmá khay pay ꞌlớng. Khay ꞌnị ꞌpứng ꞌquám khống khái khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy ꞌcọ kéng đang đảy ꞌpứng ꞌcốn ꞌnắt ꞌmặc ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn ꞌngươn ꞌláng sáo ha hiêm pay vảy chiên thai bók son hảư ꞌlụk lan. Khay ꞌló ꞌsúm khỏi ꞌló pên ꞌcốn pay pên sứp tam au ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn ꞌpo ꞌme té pảu té pú ꞌmá khay ꞌmắn ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌdệt ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ ꞌdệt đảy song sam ꞌviạk. ꞌViạk ꞌnưng ꞌló ꞌsúm khỏi pay kếp pay khía, tức ꞌva ꞌmắn pay sọ pay ha au ꞌmá tẻm ꞌsá pên ꞌpặp siển ꞌpặp sư, tẻm ꞌsá ꞌvạy ꞌsúm khỏi chắng ꞌmá kẻ ꞌnghia ók. ꞌMắn ꞌmí khó ꞌló ꞌsá ꞌcọ ꞌva ꞌmắn pên áo khong suôn ꞌnị, ꞌcốn thảu ꞌva khong suôn, khó ꞌnưng pên sam siêng ꞌnị, ꞌhế ꞌmắn ꞌháu ꞌmá kẻ ꞌnghia ók, kẻ ꞌnghia ók, lỏ ꞌmắn hẳn pên ꞌpặp siển ꞌpặp sư ꞌsúm khỏi ꞌnạ. Song ꞌmá chắng au ꞌpặp siển ꞌpặp sư, lỏ ꞌmắn pay bók son, lỏ bók son ꞌchớ ꞌsúm khỏi bók sư Táy, kết hợp bók sư Táy, ꞌmắn ꞌsúm khỏi au ꞌpứng khót ꞌquám ꞌnị, ꞌmắn ꞌchư tó ꞌva bók sư Táy ꞌla ꞌla, ꞌmắn ꞌsúm khỏi ꞌpứng khót ꞌquám, ꞌmắn bók tứm sáư ꞌpứng khót ꞌquám ꞌchiến ꞌláng ꞌnị ꞌva sáư nẳng ꞌpứng hảư ꞌchớ ꞌlụk ꞌhọt ép ꞌnặn. Lỏ hảư ꞌlụk ꞌhọt ꞌnặn ꞌhụ tứm. Lỏ ꞌmắn ꞌchớ pay ꞌlụk tảu ꞌlụk lan pay ép siển ép sư ꞌmá, hên ꞌchớ pay ꞌhay pay ꞌná, hên ꞌcọ au ꞌpứng khót ꞌquám ꞌnị au ꞌmá ổ ꞌmá ꞌtố căn. Hảư lai ꞌpo lai ꞌlụk lai lan, lai ꞌpo lai ꞌme ꞌlống ꞌdệt ꞌviạk, ꞌdệt ꞌhay ꞌdệt ꞌná, ꞌchớ ꞌlống ꞌdệt ꞌtáng à, ꞌchớ ế ꞌcốn à, hoặc ꞌchớ pay kin ꞌmuôn kin hóm, hên au ꞌpứng khót ꞌnị ꞌmá ổ ꞌmá ꞌtố căn. Hên ꞌmắn lai ꞌcốn ꞌsá ꞌcọ ꞌhụ ꞌmá khăm ꞌmí ók, ꞌmắn ꞌsá ꞌcọ chứ pay cuông mốc cuông chaư. Lỏ cuông mốc cuông chaư ꞌsá ꞌhụ ꞌsá ꞌnặn, hên ꞌmắn ꞌsá ꞌcọ pay ép, pay ꞌhướn pay dảo, ꞌsá ꞌcọ ꞌdệt ꞌtoi ꞌluống ꞌquám ꞌcốn thảu ꞌcốn ké bók ꞌnặn. Hên ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá ꞌlạ pay ꞌhăng ꞌva tứm ꞌtén hảư, có ꞌhôm ꞌphớn hảư ꞌpứng ải ꞌnọng pay Táy ꞌsúm khỏi ꞌmắn ꞌnhương ꞌmự, lỏ ꞌmắn ꞌnhương ꞌdệt kin hảư ꞌmắn mả khửn. So ꞌsá ꞌmướng té ꞌchạu ꞌmắn khay ꞌmắn ꞌcọ pên áo ꞌnhu báng ꞌsá ꞌmướng té ꞌchạu khảu báu ứt, khảu báu ứt, ꞌcọ báu ꞌdạk ꞌlẹo ꞌnị, khay ꞌmướng Táy ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌpộ ꞌpứng ăn ꞌdượn ꞌtoi ꞌpứng ꞌquám ꞌcốn thảu ꞌcốn ké đảy ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí ꞌluống có ꞌhôm ꞌphớn ꞌsá ꞌnặn ꞌnặn. ꞌVạu ꞌhuộp ꞌmá ꞌlống cai ꞌpứng ꞌquám khống khái, ꞌphớn đaư ꞌháu ꞌhụ đảy ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy ꞌmí ꞌngươn ꞌhói văn hóa té ꞌchạu té đai ꞌmá, ꞌmen ꞌphắn ꞌcốn ꞌhụ chang téng đa ꞌlới kin dú. ꞌNọ sư tẻm ꞌcốn Táy ꞌnhắng pảy che đảy lai pang ꞌhội ꞌhịt ꞌkhóng sáng saư, ꞌquám khống khái bók phủ son ꞌcốn ꞌnắt kiẻo, có ꞌhôm ꞌphớn tủm ꞌpúa hỏng văn hóa Việt Nam, ꞌhuôm ꞌhọ lai ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn sáng saư ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn. Chương trình ꞌQuám ꞌTáy khong Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên ꞌhọt ꞌnị so ꞌdặng cón. ꞌVa ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌchí ꞌlé ꞌlau chương trình, ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng khảu website dienbientv.vn, kéng phát nẳng YouTube Điện Biên Đài Phát thanh Truyền hình, Facebook Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên. ꞌChôm ꞌtặc ꞌhặc ꞌcháo ꞌpi ꞌnọng.